Национальная гимназия Альтаир Югреды Кыны аймах программа лыржа тоқынча. Оларнан хостры республиканы прай полуңнарынды шутапшытхан ола хызжақтарға хозы пазатерын пылестер алып аларға оңдай перлчі. Уйнынды наука, искусство, пазаспорт көстеглержі югредеглер апарылшы. Халған жазы проекторге шарыдылған. Сикс-тоқс кластерді үгіріншіткен олғыстар сентябрь айда 10 күн аймақ темалар хостыра эстезеглер апарғаныр. Шапсық проектор пасханыр, аның оларны нанжыларының, пазашарғыжыларының алында турыстыра арачыланыр. Көзедеглер пастыра үгіріншілер болғанны проекттан өн пегінін тузызын паза анышутас хакерірге ненжесен ақша керектілшіткен шарытханыр. Көзедімге хайприлеріне ақшада хоратпен шонға тузалық керекті тоғындыры бізарға шарир. Пасхазына дезін 300 темуң салковый ақша шетпіз. Болғанна проекты шарғыжылар үзіргенір, паза паланыр, мұндоқ керек шөптір берілген, паза алжастыр түзеділген. Рай тоғыстыр шақсы, хай пре тоғыс болған ар көрчіткін, я. И он күнге палыр ол проектке кер болғанар праяны, прай сағынып, я, пазарға. Мен еще ходи шоктерға. Кюнуме пар проект кіргім. Мен ол палына кюмес нема темне. Ходи шоктерға полысқым темнерға. Ол селеге Ярославта. Проектор Гешар Долган программа да из Шибер Газра Олхыс Араласхан. Манда гимназияның үгіріншілері пазахончих город Аларның палалары пылестер алғанар. Амды октябрь айды на үгірідік программа за тоғыны пастир. Ол көптереглерінің айғыл шатқан шаяшы паза таланттық палаларына шип алар. Надежда Баргаякова, Владислав Пустовойт, Хабарларға.